Tu batang berita ngalih hari tu. Sarawak enggau baru IMEX Frankfurt kena 14 ngagai 16 Mei tu. Lapan pemain golf ngari maksa Sarawak bemaksa Malaysia Games 2024. Gawai Bazar 2024 diatur di MJC Batu Kawa 16 nyentuk 26 Mei tu. Projek Jematan Jalai Ulu Merurun ngemun penumbuh sistem jalai di Ulu Merurun. 309 graduate Universiti Teknologi Swinburne Sarawak dirami. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua ku Esna Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Sarawak deka enggau baru ngambi bagi ba program pemandang dagang IMEX Frankfurt ke diatur belabuh ari 14 ngagai 16 Mei tu ila di Frankfurt, Jerman. Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Dato Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, Sarawak Pavilion Mei nya ila deka berambai ke jaku program dagang nyukung pemansang komuniti. Ku iya, tu ngelai pengemeranka industri besai pengawa ba ubah rama enggau ekonomi nengah program dagang. IMEC Frankfurt is an excellent trade show to promote Sarawak as a business event destination and make us recognisable and identifiable to the world. IMEX has the right audience of business event planners who are prioritising solution for environmental, social and governance issues. Sarawak post-COVID-19 development strategy can contribute to this mission. Hence, the PCDS 2030 will be one of the key talking point. Iya madahka pekara nya ba media di Kuching Hari Tiga. Ba pekara bukai, Dato Seri Abdul Karim minta padang bilun di Sarawak dikemanahka agi, lebih agi padang bilun ke nerima penatai orang ari menua bukai. Kelimpah ari nya, iya mega ngarapka perengka guna ba palan temuai baka Taman Negara Bako enggau palan mulaika pemanah jelu siga Semenggoh bela ulih diadu manah bepun ari Sarawak deka nerima gela Taba Pesaka Asal Rampa Menua UNESCO bulan Julai tu ila. Lapan iku pemain ari opis enggau ejensi perintah Sarawak deka mupuk ke Johor Bahru ngarika kontijen Sarawak ngambi bagi ba Pekit Golf Kaunsil Pengintu Pengelantang enggau Lumba Orang Kereja Perintah Malaysia, MAKSAK, Games 2024 renggat menua ke diatur berengkah ari 23 ngagai 26 April tu. Pengawa nya ke tambai kontijen MAKSAK Sarawak udah dipenyadika Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki ba opis iya di Wisma Bapa Malaysia Hari Tiga tu tadi. Dulu ari nya kontijen ti betuaika Penguasa Tanah enggau Survei Sitak Kuching, SR Alfian Bawi madahka atlet sida ngagai Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki. Ku SR Alfian, sida deka ngambi bagi ba dua iti kategori pekit iya nya kategori gross enggau kategori net. Keterubah iya Gawai Bazar beserimbai Gawai Dayak Renggat Nengeri Sarawak taun 2024 deka diatur ba laman dagang MJC Batu Kawa di Kuching kena 16 ngagai 26 Mei tu ila. Kaban Kunsil Negeri Adun Serembu ke mega Sapit Chairman Komiti Pengatur Gawai Bazar 2024 Miro Simuh madah, bazar nya ila deka bisi 180 iti kedai bejualka macham bansa pemakai, ai irup enggau kraf jari. Kelimpah ari nya ku iya, pengerami 11 hari berunggu nya bela disempulang enggau macham program bukai. Begitu banyak aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan di sepanjang tempoh ini, terutama sekali di sebelah malamnya, kerana gerai akan mula beroperasi pada pukul 2 petang sampai pukul 12 tengah malam. Itulah di sepanjang 11 hari ini, pada hari pertama sampai hari terakhir itu kita ada begitu banyak pengisian, begitu banyak persembahan-persembahan dan sebagainya, kerana kita juga akan menempatkan pentas utama, di mana pentas utama ini akan diguna pakai sebagai tempat utama untuk persembahan-persembahan bukan sahaja kebudayaan tetapi persembahan nyanyian artis-artis tempatan dan sebagainya. Jadi saya mengambil kesempatan ini untuk mempromosikan Gawai Bazaar 2024 ini supaya lebih ramailah orang-orang kita berkunjung ke Gawai Bazaar ini, terutama sekali untuk masyarakat Dayak yang bakal menyambut Hari Gawai pada 1 Jun dan 2 Jun nanti. Sebelum balik ke kampung, sebelum balik ke rumah panjang, bolehlah singgah di Gawai Bazaar ini untuk membeli juadah-juadah seperti kek-kek dan sebagainya, biskut-biskut, apa juga persediaan-persediaan yang perlu untuk sambutan gawai di kampung dan rumah panjang nanti. Bahkan kita juga di bawah kerjasama dengan Sarawak Craft Council, kita menyediakan gerai-gerai yang menjual pakaian-pakaian tradisional. Aksesori-aksesori tradisional ini yang boleh kita guna pakai semasa kita gawai nanti. Iya madah ke pekara nya maya dirandau Unit Komunikasi Aum Sarawak, UKAS, udah betuai ke Aum Komiti Pengatur Gawai Bazar Pengerami Gawai Dayak Renggat Nengeri Sarawak di Kuching kena Hari Tiga tu tadi. Iya mega madahka program keempat kali udah diatur nya deka dipenyadika Sapit Premier Sarawak ke mega Chairman Komiti Pengatur Pengerami Gawai Bazar 2024 Datuk Amar Douglas Uggah Embas kena 17 Mei 2024. Projek Jematan Jalai Ulu Merurun deka ngemunka penumbuh sistem jalai ngelawa Ulu Merurun di Julau. Projek ke nyengkaum ngaga jematan 24 meter pemanjai enggau ngaduka jalai semin 1.6 kilometer pemanjai beungkus RM1,376,000 nya udah berengkah digaga ari 10 Februari 2024 lalu disadang tembu 9 Februari 2025. Adun Meluan Roland Duat Jubin madah, projek nya beguna bendar ngagai rayat rumah panjai di Ulu Merurun. Ini adalah satu usaha kerajaan negeri kita bersama rakyat. Jadi usaha ini memanglah diterajui oleh pemimpin nombor satu kita iaitu Premier Sarawak yang selalu kita panggil Abang Jo. Inilah pemimpin yang begitu amat berjiwa rakyat. Dia bukan saja melihat kepada kawasan bandar, dia juga melihat kawasan luar bandar. Di mana hari ini kawasan ini amatlah begitu kritikal sekali dari segi jalan masuk atau jalan keluar menuju kepada rumah Manila ini. Iya nerang ke perkara nya ba media udah bejadi ke pengerami nasih tanah hari dua empai lama. Kelimpahannya ia megak ngarap ke perintah negeri ulih ngungkup ke mayuh agi belanja ngambil ke semua rumah panjai di Ulu Merurun digagak ke jalai manah agi. 309 ikut graduate Universiti Teknologi Swinburne Kampus Sarawak dirami buat pengerami graduasi universitinya hari tiga tu tadi. Pengeraminya dipenyadi ke Raban Kaunsil Universiti Teknologi Swinburne William Lee OAMKC FRI ti belak dipuasa ke nyuak ke anugerah ngagai bala graduate. Berjakuk banyak kuya bala graduate di lalau ransiang bersemekiah ngigak kerja puang lalu nak mantul nyungkak pengelandia diri. I'd like to just thank the visionaries who have brought this wonderful institution to Sarawak and to the government who has supported this institution. You graduates today, you graduate with deep knowledge of your disciplines, cutting-edge skills and the distinct attributes you have gained from Swinburne that will set you apart in your field. Swinburne graduates are known for their energy, curiosity, practicality, adaptability, entrepreneurship, innovation, can-do attitude. Nothing is impossible. You can embrace change and you are able to think laterally and differently about our world. And certainly for those of you who continue to live here, you are the future engine room leaders to build this great state of Sarawak. Yang nanti kejakuk lalaunya, maya pengeraminya ke diatur berpalan Convention Borneo Kuching BCCK. Bala graduate ke dirami mainnya ukas mina ari Malaysia aja, tak megak bisi ari menua bukai baka Indonesia, Bangladesh, Pakistan, Sweden, China, India, Sri Lanka, Yemen, Zimbabwe enggau Filipina. Pemerintah Unit Komunikasi Aum Sarawak UKAS bisi ngerandau beberapa ikut graduate nangkan pengeraminya. What your motivation? So my motivation was, in my case, I just enjoy learning. To me, it was a very, I think in my course, mechanical, there was a lot of good lecturers that were very good at teaching, and to me, they were the ones that inspired me to keep on learning and basically growing my knowledge. So without them, I don't think I would have continued learning mechanical. It's one of those things where great teachers are sort of the main motivation for you to keep on learning. What's important is finding out what is your top priority. And for me, it's my grades, it's my studies, it's what I learn. So I put that first, and then when I have free time, I will fit in hanging out with friends, dates. My first priority is always my studies, my assignments. Currently, I am freelancing. a freelance designer. So I'm working on projects with the museum. Last year I've done a project for BC, the Borneo Cultural Museum Oh, BCM. here last year. And right now I'm currently working on a project in Malacca. So it's like a museum in Malacca. Naka tu dulu Buletin Ungkas Iban ngalih hari tu begulai enggau aku Senala. Sebedau ngujung ke berita aram kita sama like, share enggau follow semua platform media UKAS nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Enggau tu aram kita sama nganti lalu bela ngerichah Lumba Malaysia Sukma ke-21 Sarawak 2024 ke deka diatur enda lama lagi. UKAS #SaluranInformasiRakyat. Selamat ngalih hari.